6 alasan mengapa bangkai kucing jarang ditemukan. Pertama, kucing dapat mengetahui kapan dirinya mati. 2. Suka menyendiri ketika merasa sakit atau sekarat. 3. Ketika ajalnya sudah dekat, kucing akan mencari tempat yang sulit ditemukan manusia. 4. Kucing tidak ingin diganggu saat sekarat. 5. Tidak ingin babunya sedih dengan kepergiannya. Dan yang terakhir, bangkai kucing cepat terurai dan menghilang sebelum ditemukan.